Sắp mả lông ling binh, mả lông chạ mả cắp mả păn phuông luông cắp luông păn toi. Ngăn nảy sắp mả lếc tương ong mả ngăn la tương tổ ơi. Nảy la sắp mả bô hư mả thảo an sắp binh bô hư binh la thảo bẹc. Sắp 38 mả lếc 78 mả khang mả ác kinh nhà on tông lệ quan mả mả luông kinh nhà đa du tông đa la quan lại. Sắp mả lông hàng bảy hàng ba sắp binh lông hàng năm la hàng 10. Ngăn nảy sắp mả, sắp 38 mả lếc 78 mả khang. Ngăn nảy sắp au 38 binh hát 78 la binh keo. Mả ác kinh nhà on tông lệ quan mả mả luông kinh nhà đa du tông đa la quan lại. Mả cắp mả păn phuông luông cắp luông la păn toi. Thao mả đi khoi. Sắp mả lông ling binh lông chạm, sắp mả lông ling binh lông chạm mì khảu phước mả khảu binh mì khảu san mả lông tang khảu mả. Ling ơi thọc khảu lông cháo tơ khun sư, đô khảu lông cháo nư khun mả khảu tây tua sông kinh bơ nhọt khảu mưa tua tăm kinh bơ cốc. Kinh bơ cốc mẳn viết ban, kinh bơ hàng mẳn viết chót nây. Cái vật liệu của mình để đâu rồi nhỉ? Anh thử hút thuốc này xem. Dạ vâng. Thuốc này thuốc của Nam Ninh ấy. Vâng, đúng rồi. Thuốc này đắt phết đấy. Loại xanh, loại vàng. Cái này là đi làm then ở Thất Khê ấy. Vâng. Nó làm xuất nhập khẩu này. Vâng. Chào mấy bà. Sắp mả lông hàng bảy hàng ba sắp binh lông hàng năm hàng 10 mì khảu phước mả khảu binh mì khảu san mả lông tang khảu mả. Khảu pea pọc khương ho pò hương sinh khảu pea mảy liên mắc kéo liên ca khảu pea pứt đầu luông khảu pea chum đầu đào. Khảu pay lệ sam seng khảu pay pang sam lệ hua mu kê tai pang hang mu luông tai lện phăn kay cô phủ kay kim. Phăn kê cô tai binh kay kim tai mả. Cô pay mả cô. Khảu mả bô qua đai, khảu luông khảu lăn bô qua pô, lươn ta mi ngăn say qua hùng. Ngăn nây cốc cương mì kê ma ngăn qua hào. Cốc pay sửa phít mưa cái cương sửa lương mưa cái mả. Inh ơi, phắc cờ khân bướng la tình mả, tơ quạt tơ bướng nả, tình nả bướng. Cô chú phan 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 binh mả phan wa cô tắc phan binh phan binh ơi mưa dài căm bơ phục cái sao mưa xa căm bơ thao ma thao đi. Tắc tắc đi sông đi sao đi thái đi hảo đi sân đi sen đi ta đi nằm bên kênh nằm đảo đi lục bên kênh bên khay đi ông tới đẩy tay mà ba pe na tay lại. Pe ra pe ya vi pe ra khay tự cai vi mò bài tự làng. Hó liện kiêng kiêng liện chả nang hâu nang hả. Văn nưa pét pé cô lệ lùng như đao cổ pang khao như đốc lệ nưa bố thúc chai pang đẩy bố thúc móc pét pé tắt. Pét bật ra tai tây vừa mó héc chúc tí sòng tai băng khao bát sư mó liện kiêng kiêng liện chả. Nang hâu nang hả lửa hông lửa hả pét từ nơi tó óc pét tưa nọc tó tây lăng. Vang bạc mưa pét sao kim ngăn mưa sao ví pét tưa đầy tó óc pét tưa nọc tó tây bố hử tí tâm sa bố hử ma la tâm chiêm. Cô lệ lùng như đao a cổ pang khao như đốc. Ngăn na này à leng ơi, khay sạch mà chép pang, mai bố lực cứ đăm chép pau à lệ là đào cha bên nó pang đào họ. Ngăn na này leng ơi, chép pau của bác cần chép pau của kim ngăn vàng bạc chép pau cọc hương ho chép pau bỏ hương sinh. Ngăn na này à, chép pau mày liền à, mắc chép pau kéo liền qua chép pau phết đầu luông chum đầu cài. Chép pau à, để khăn thèng đen à, pang khăn để chép pau hùa mô kê tay khăn hăng mô luông tay lệ khăn tay cô phủ tay cân. Chép pau là con đọc xem tăng nuôi đồng nuôi vàng nuôi bạc. Vàng bạc pay thê thăn nịnh nhân pay thê mạn tam đờ tiêu thủ mưa kia na khai đón tăng ba đầu mưa kia na không đòn đỏ. Chép to cắt ba phít mạn đường thêm mạn ba chép to bách vật ra tài thầy thừa mó héc chúc ý sòng tài bấm tho bát sư. Mó liền kiêng kiêng liền pẹ nang hâu nang hạ mưa hông mưa hạ. Chép tựa đời to óc ca linh ơi ao a chép ca lệ kinh lăng mạ theo quan chép tăng kinh lăng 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 theo lệ. Linh ơi chặt chia mây lồng lè ma chặt chia lên lồng thi phong cô lệ hư quan phong bộ pang hư chủ. Nè nè tân nè hư bộ a khai tân nè hư to đai bộ hư bộ hư ai nao mà phép pang bộ hư ai nao phép lệ. Tua luông hăm tốc tua mọc hăm keng tua đen hăm liu. Năm na đài a leng, ba na lệ xe pang, ba lai tặng lai tù xe lệ, ba lai a không lai khai. Năm na lệ xe pang óc tắc pang khẳng ca óc đẩy ca phân tắc qua ca thị thác bang qua phân chan thác khẩu. Qua ca thị co lùng hùa bang qua chân táng co nhạn hùa thôn qua nhà bồn thổ thị. Qua sinh vị khổ công ông tăng thành vàng quan bản. Thế a lệ xe pang ba thang Việt Nam quốc Lạng Sơn tỉnh thành phố Hà Nội quận Đống Đa phố Khâm Thiên ngõ Đại Đồng. Số 51 AA 53 phòng 703. Số nè ba thang tặng sổ công ông quan thành vàng quan bản linh ấy xuất cơ lòng bướng lăng mô mạc. Ở quạt tây bướng na ngô đình. Ngô ma bố hư mạ thảo an ngô binh ta hư các binh loan thảo bạch linh sĩ căm chọi vang quét sân binh chư vương căm chọi kim chọi ngân quét đền quét sân đâng hư quảng quét tám vang hư phiêng chiếu niên đai làn đạc chiếu quạt đai đôi bên bay lệ khẩu linh bảy pang khẩu đền. Pê pê của bác căn cổ kim ngân vàng bạc bảy pê sơ liên ba khoa liên tin bảy pê pộc cương ho pó hương sinh tham bác trả hạ bác bấm lệ tham thanh bang tham lệ. Bách vật gia tài thầy vừa mó hách chúc ý sòng tài bấm thơ bát sư mó liền kiêng kiêng liền pẹ nang hâu nang hạ ngựa hông ngựa hạ. Pê pê vừa mó kê tai cang hàm mô lông tai liền phản kê cô phủ kê kim bảy pê tham bác trả hạ bác bấm bay lệ khẩu linh bảy pang la khẩu đền. Văn nê bay lệ vừa qua bảy pang na vừa rồi thổ công ông quan thành vàng quan bản ngũ thổ ngũ thần long mạch thổ thần. Đảy ngân tương têng cũng bô dan, đảy ngân tương đản cũng bô dan, khay tu lếc mong gang, khay tu khang mong chỏi, khay tu đăng mì sa, khay tu nọc mì hương, khay cũng đương mì lệ. Mà tang cắp cốc số chùa pia khăn cai đồng chùa pia vi. Mà thầy Pháp đăm mạ tơi linh, thầy quan đăm binh quan tơi tạng. Có công ơi, mà đây lo béo khọ đào cha đào thanh tùng nhất đang đang nhất sổ 50 pi nên tuổi niên sinh. Lúc béo đào thanh cha nhất đang đang nhất lục 23 pi lên tuổi lên khuốp pi ốc con nọng ốc tem đào quốc trung nhì đang đang nhì sổ. Đảy 19 pi lên tuổi lên khuốp phòng 703 A3 51 A ngõ Đại Đồng, phố Khâm Thiên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, Việt Nam quốc. Chưng cả pi qua mẳn du đảy pi chai mẳn du hảo pi nây khuốp mì khuyên miên mì hạt tu luyện bố mình pệc đa chệc bố bình an. Lục lan bố hảo hỉ lao khuốp mì khuyên miên mì hạt văn nây thắp đảy mà xa đảy ốc. Thắp đảy păn tón dọn đảy păn pang. Sưng la mì lệ mà thăng tỉ cốc ban pang mà thăng tang cốc sổ lệ chai sao pang chai hạn lệ cầu an cầu yên pang cầu an pang cầu phúc lệ cầu lộc pang cầu tài. Lệ pang công sa pang quản pang công thảo bà sinh pang công trình bà đi. Lệ lệ pa pay lệ học sinh linh học trò sa mỏm sách pet thòm sư. Chai pay các hàn nắc hàn nở hàn sở hàn quay chai pay các sao các hàn bao nhiêu sao hạt đổ lông tạm bến sông đổ lông không bãi bể. Và nè pháp tăng mường say luông tăng bản pao mưa năm nay năm mới Quý Mão niên nhì nguột chao văn 15. Văn thiên phúc mữ thiên khai văn thiên khai hoàng đạo văn sục sinh đây lai văn hạp say hạp họ. Từ nay mì lệ khỉn tang pang khỉn lộ đào cha đào họ. Mà nè pao hư lục mình họ đào cha pi này hất pang này ti khỏi sỏi pang này tia đây. Tia sinh pẩn phây đây pẩn câu van lùm thương lương lùm nặng. Tia này mì ăn chấp gì san ăn mạn gì đây pay sở mà đây pay quay mà ngài qua thùng dấu ba qua thả diều khen khỉn linh đầy leng khỉn keng đầy mạnh pay lọ quáng bố phong phi lọ đi bố phong quỷ. Quỷ hăn quỷ nhẳng ni phi hăn phi dí phiên tư này bố quỷ xâm xa ma xâm chiếm bố tỷ già khẩu chèn ngang giường cang chén ép. Chén ép phát qua chang chèn ngang lan qua ưm tư này. Thoát sao thoát nạn mãi mãi ước lăng cùng hăn phăn lăng cùng đầy câu lộc đắc lộc cầu tài cũng đắc tài cầu bình an đắc bình an tài cát tài lì sĩ quý đầy bình an. Tài ra đầy phú quý tài gì đầy bình an tài sang đầy kháng tài tài sĩ đầy vạn đại xiên niên này. Từ này lục mình pay sở mà đây pay quay mà ngài. Từ này có hất lăng to lì chi lăng tỏ đây hất pi này đầy hơn pi chai đầy lai hơn pi quang. Khâu nặm tem cai sẻn sai tấm tét khâu nặm kín bô phơn sẻn lương kín bô thôn. Từ này các lục góc mình mọi căn đầy thoát sao thoát nạn mãi mãi. Mọi căn đầy du kẻ bác pi đầy du ly bác khúc phạ lâm mình bô tào phá ngào mình bô phen các lục góc son sư sét đầy khôn ngoan son sư kéo đầy khôn khéo. Khôn khéo hơn cha khôn ngoan hơn mẹ. Thì cứ thành tài đô đạt từ này việc công danh sự nghiệp học sinh học trò từ này đầy thông minh đầy lình lì. Son sư kéo gì mạc son sư hát gì thông son sư sét thông minh son sư kinh lình lì. Từ này thổ công ấy sao ất ao khen sửa lồng già xếp phá ao phá mư mà lông hâm. Hâm lục hâm mử na giả lan giả hứ thi bô hứ quỷ bô thử quỷ giả chen ngang bô hứ giường can khẩu chen ép. Lục bên văn con ma là cũng lao phít tốc nhà xã tốc lai. Phít xa thân tạm thổ công ông quan thành vàng quan bản phít tốc nhà xã tốc lai phít lăng cung bô cả xã lăng cung bô chi mì lăng cung bô quay. Mà này ao pá đa cái pay thay ao seng lỉnh pay pang pứt ké pay thay mình nhắng ma seng lỉnh pay pang mình nhắng đầy. Ana minh tẩy xiên kim seng lỉnh bố diêu cần lục bên tha năm bố nả tha sa cùng bố hăn pác say păn tua meng nhẳng eng păn tua bừa pác tấn lìn tắm vam bà mình chắc lai vam quai mình chắc nọi. Chắc bố đẩy lai quai bố đẩy thuần ngắm son hất pò ngắm có hất lươn năng. Mà này cốc số khất xa khẩu linh thu hương thu pang khẩu đền. Mà này phấn mà khẩu tu nà xa khoăn phấn bình khẩu tu lăng là xa vi vạn vi lục bốc họ đào cha vạn khoăn lục lan đào họ. Mà này vàng bạc pay thế thân hình nhân pay thế mạng. Đảy vang bạc pay thế thân, neng nhăn pay thế hàn, khắt ta khảu ling thu hương thu pang khảu đèn nộp pay chơ liên ba nộp pay khoa liên tên. Đảy ơi, thua công rèn mư mà lòng tăng, răng mư mà lòng au, au mưa cất khổ khó do là khâu tết, quan đét ti đảy kim văn phân tia đảy rồng. Nảy, pia au khuăn pỏ mà con, khuăn lục khuăn con mà kẻm hang pỏ chải trăm chập khuăn mà chính, mẹ nhing chí sứt đính mà đó. Sang thua công ơi, hặp tu lòng măn nhăn tu lòng đảy bó hử quỷ xâm xa bó hử ma la xâm chiếm. Tu luông hăm sóc tu mọc hăm khen căn đen hăm niu. Bó hử cắp tâm quỷ thổi tang, bó hử cắp tâm mang thổi lộ, bó hử quỷ xâm xa, bó hử ma la xâm chiếm. Văn nơ thăng thua công hặp tu măn cỏi non chon tu na cỏi du văn nơ cốc sơ nhang xê lệ mưa lai tu xê hương mưa lai tạm đêm ao lệ. Mà đo đêm ao pang mà thuần văn nơ chứng xê lệ xê pang. Mưa lai tạm lai tu xê lệ mưa lai không lai khai. Linh Phật cờ khen bướng lăng tên mã, kê quạt kê lên mã, tên mã linh. Này ba lệ xê pang khen kiều bang binh tông khen kiều khen kiều bang binh tây, đôi bên Phật cờ bên bưng lấy tên binh. Tiếng tơ trong mắt đưa thinh bà hội tiếng ngô tiếng cười là cú lao các quan bác thể thao là đi trước các quan mặc tang bước ta đi. Ngăn này, xê lệ là xê pang, thăng, tì đẳng phương đơn đẳng tổ đẳng gia tiên tiền tổ bà cô ông mánh họ đào trang. Mà thăng tì, đẳng gia tiên tiền tổ họ đào cha mà thăng tì có bốc nà nhà có ba nà tăng. Nà tăng mì có bốc phong khảo nà nhà mì có ba phong đao nà tăng xuất bo nặc đảy kinh nà nhà xuất bo lên đảy ắp. Đầu đập háp châu ngài yang. Mà ngòi hăn đăm tân thấu năng lừa câu mà ngòi hăn đăm tân lục tân lúa năng cầu. Ngăn này, khâu mà ngòi hăn đăm tân thấu năng lừa đăm tân lục tân lúa la năng cầu đăm đây. Con nhị kinh lăng mạ theo quan kinh lăng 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 theo thầy mà cốc số hương bấm mà thân tăng cốc ban la hương cổ. Ngăn này, lục bốc tờ tan lục lan la tờ đăm.